Naturalmente nos tambe ta aki na Kámara di Komèrsio pasobra e preokupashonnan ta yegando tambe aki na mesa di direktiva di Kámara di Komèrsio. Sin señor Martijn Balkenstein ku ta direktor di Kámara di Komèrsio. Señor Balkenstein, bon tardi, nos bibo riba Enfoke. Konta nos, e preokupashonnan ta yegando serka boso tambe? Bon tardi Marco, bon tardi televidentenan. Sí, nos nos di mes nos tambe ta worde konfrontá ku e e pèrdida di elektrisidat. Komersiantenan ta ta keha, nan kier ku tin un plan pa solushoná esaki. Un punto hopi kardinal ta realisá ku nos ta un service oriented economy. E momento ku e koriente ta kai afó, no solamente un of dos biaha, pero hopi frekuente biaha trae otro, e ora ei bo por bo servisio ta bai atras. E momento ku turistanan ta wòrdu konfrontá ku kada bes koriente ta bai, e por resultá ku nan no ta bin bek of nan ta malkontento. Fuera di e reputatieschade nos por Corda ta of nos nos mester realisa cu negoshinan no por produci e momento ey. Hasta bo por perde datonan. E ta relata tambe na loke kisas no ta conoci, cyber security. E momento cu coriente ta bay e por crea weaknesses pa cyber security. E ta peligroso tambe pa hende cu ta depende di coriente pa nan pa nan mesun salud, medische voorzieningen etc. Nos ta comprende cu momento cu e pais ta den desaroyo ke ta bay nos ta creciendo cu de bes en cuando coriente por bay pero loke ta alarmerend ta cu nos ta scucha cu cada bes e ta cay afo pero nos no ta scucha kico ta e plan pa evita esaki den den futuro y den futuro nos sa cu lo tin hopi mas kamernan di hotel cu ta bin acerca. Esei ta trese no solamente mas units ku mester haña koriente pa airco etcetera, pero e ta tambe ta tin un multiplier effect ku tur e kompanianan ku ta rond di djele i nos sa ku nos no tin sufisiente hende na Aruba pa yena tur e kupo di trabou, ke men ku nan dadamente nos mester bai over na otro forma di di produkshon, muy probablemente nos mester garantisa tambe ku migrashon den un controlled manner. Ta worde permití esei ke men ku Aruba ta sigui krese. Kiko ta e kontesta di Elmar i di web pa loke ta trata e produkshon di koriente? Nos a komprendé, nos mester komprendé ku web basikamente ta produsí e koriente, Elmar ta distribuí esaki, pero nos a komprendé ku no semper e komunikatie entre e dos utilities bedrijven ta optimaal. Esei por hasi ku web no ta produsí sufisiente i Elma no por distribuí loke ta nesesario. Ademas, nos sa ku tin problemanan na e produksi, na web pa loke ta trata e produksi di koriente. Tin diferente sistemanan ku den pasado si ta funshoná, awor aki nan ta out of the air. I esei ta alarmerend pasobra no tin, por lo pronto no tin un solucion pa esaki i momento cu por ehemplo biento ta cay afo e ora ei nos ta perde di biaha e energia cu ta worde genera via e windturbines. Dus nos ta hopi preocupa pa met name pa e motibo cu nos no ta scucha di e directeurnan di Elmar i di web kico ta e plan pa evita esaki lo sigui sosode den futuro. Señor Balkenstein, den bo añanan ku ta den komo profeshonal aki na nos isla, bo mira, bo por bin bei na un temporada, un periodo di tempu ku nos a sufri diesnuebe, binti, bintiun biaha ku koriente bai trai otro asina aki? No. Mi ta biba akinan mas ku 30 aña kaba i mi por garantisa ku esei no a sosode den un tempu asina kortiku. Mi ta kòrda si ku tabatin un periodo ku Ta worde anuncia cu nan ta welga y mi ta acorda cu e huez a dicta cu esey no ta posibel. Di mes momento cu coriente ta cay afo pa e motibo tecnico e ora ey nos tur ta sufri bao di djele, pero ta hopi esencial cu tin plannan implementa y ehecuta despues tambe pa un plan secundario, dus un alternatief pa momento cu coriente ta cay afo. E ora ei nos por bai over na un alternatif. Por ehemplo, si tin mas stimuli pa produci electricidad decentral, e ora ei i sla op tambe esei decentral riba baterianan. Technisch e ta posibel caba, otro pais ta haci esei caba. E ora ei at least bo por vang op e pieknan cu. awor aki de bes en cuando ta causa cu electricidad ta cay afo. Dus eigenlijk nos ta desea di tin un meeting cu e directeur di electricidad di Elmar, tambe di WEB, pa wak anto kico ta e plannan den futuro pa nan por garantisa nos cu e produccion di electricidad y distribucion di electricidad lo ta optimal y momento cu algo ta cay afo, kico ta e alternatief, kico ta e backup pa evita e damage ta no solamente pa turistanan, pa nos comerciële sector tambe, pero di mes tambe tur hende na cas tambe ta sufri bou di dje. De bes cuando coriente ta bek, e ta daña equipment, de bes cuando hendenan mester keda, nan tin un salud menos bon, nan mester keda den airco, nan no por keda den airco. Esey no ta un situacion cu nos ta desea.